Ok, oigan, este es el mapita, pero la zona del camping está... La noche anterior festejamos el cumpleaños de Yesenia y estuvo mi papá y mis hermanas y nos tocó dormir a Singen y a mí en un colchón en la sala. Ahora nos toca dormir aquí. Piensa, Yesenia, piensa en tu deseo. Bola, no pienses en el tuyo, piensa en el mío. Rápido, rápido. Ay, es que pido deseos bien Tienes otra chance. Otra oportunidad. De corregir tu deseo. Ya, por favor. Sí, ya sé. Yo Ya. dije sí. No, Belita, ya, por favor. ¡Bravo! Ya llegamos por unos amigos que vamos a llevar. Que nos vamos a ir todos juntos, pero mírenla. Andan temblando, mi gordita. Está temblando. Hoy solo me traje a Singen porque es la más tranquila. Y porque pues vamos a acampar y allá va a haber más perros y así, entonces solamente ella. Uy, mira ese tiene un foto. Hola. ¿Dónde andas? ¿Cómo? Si nos echan de las truchas es su culpa. Sí. Van a decir que así no se vale. No, hasta crees que se van a acercar. Intentemos ver si Edwin logra alimentar a 6 criaturas indefensas. A ver, yo la agarro con la mano izquierda, esta izquierda, agarro con mi mano y con esta agarro esta parte de la calle. Mira, te vas a hacer como si tú Nosotros vemos un pez ahí. más un poquito más despacito para que no esté tan poquito tiempo. Mira nomás. ¡Guau! ¡Oye! ¡Guau! Terminaron rápido con una navaja. No quise grabar eso porque me estaba tapando los ojos. ¿Trucha arcoíris? Ajá, sí, se llama. Trucha arcoíris. Elo, ayúdame. Ay, me caigo. ¡Guau! Están bien bonitos los colores. ¿Quieres intentarle, Jeep? ¡Corre, corre! ¡Jálala rápido! ¡Eso! ¿Qué? David es en verdad. ¡Ahora, David! ¿Qué onda contigo, David? Contigo, David. Era su primera vez pescando y logró sacar una trucha. Edwin sacando su lado chef experto pro. En dirección a las lanchas. El lugar está muy bonito y súper bien cuidado, caminitos bien marcados, jardineras lindas. Singen ya estaba cansada o tenía flojera, no sé, pero no se quería bajar de su mochila. Entonces a partir de aquí estuvo más tiempo en la mochila y a ratitos salía. Vamos alineados. Aquí va Singen, mirando por este horizonte. Y bueno, también les quiero compartir que Singen ya es una perrita muy viejita y pues no apoya una de las patas traseras, entonces se cansa muy rápido. Tener las mismas tomas.
Su orgullo valiente se puso cobarde y no quiso entrarme así. Si ya empezó a asustar y también enamorada, mejor decidió partir. Cada parte de mí tiene forma ideal. Oh my God. Antes de bajar todas nuestras cosas, fuimos a checar el área de camping. Y bueno, estaba en la parte más lejana y era parte del estacionamiento. Entonces no nos convenció mucho porque aparte de que no había tanta gente, bueno, en realidad no había ninguna tienda de campaña, estaba en medio del estacionamiento, entonces iba a haber carros a los lados. Además, por el momento no dejan hacer fogatas y nosotros queríamos hacer nuestras truchas, preparar las truchas y asar bombones en la noche para platicar y demás alrededor de la fogata. ¿Creen que llueva? Decidimos buscar algún otro lugar para acampar y después de visitar 2 lugares que no nos convencieron, igual por los precios porque solamente queríamos pasar la noche, decidimos irnos a casa de unos amigos. Pero sí conocida como volteador. ¿Volteador? No la bajé. Aquí viví preparando micheladas. Homero. A eso Para aguantar. Bueno, a eso fuimos. Como no se pudo, pues entonces vinimos aquí. Hay que resolver. Y se resolvió. Que por cierto, aquí están las truchas. Esa y esa son las truchas. Hay que mover hacia algún lado para que le pueda soplar.